اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Гьанже ХӀудайбияталъул къисаялъул бицунаго бакълъи щун вукӀана нилъ. Гьанже гъоб дол авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагги дол чагӀи гӀумра гьабизе риччаларил абун, цинги дол чагӀи рахъараб мехалъ, гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цохӀо дун хутӀаниги дица гъазават була, халкъалъулгогӀан къуват дир жодоеги гӀела. Будайил нахъе вуссана, хабар босун ана, къурайшазухъеги щун хабаралде къасд бана. Будал гьезде балана, жинде балай гьабичӀо, гьасухъ балагьичӀо. Хабар гьезул цӀехани бицилилан жив чӀана. Цинги гьезул ахӀмакъаз хабар тейин бицана АхӀданасде, гьесул хабар нилъее хӀажат гьечӀин абуна. СахӀирчияс бицунеб хабар къваригӀун гьечӀо, хӀарамалде вачӀизе нилъеца гьев толаро. Кинниги гӀакълу бугез хабар бицейин абуна гъозухъе витӀун вукӀарав чапар гьечӀха, до нахъе айин, гьанив вачӀинчӀого нахъе айин витӀун вукӀарав чи вуго Будайлха. Цинги ахӀмакъал чагӀаз гьесул хабар къваригӀун гьечӀилиги абун, цинги нахъе абураб мехалъ, гьикъанани бицинилха гьаз хабар, гьикъичӀони бицинайилан чӀун вукӀазго, гьанже гъол гӀакълу чагӀаз хабар бицейилан абуна. МасгӀудил ГӀурватица гӀинчӀвайилан бицана. Цинги жив Будалица гьезда хабар бицана, Расуласул бицараб бичӀчӀизеги гьабуна. Жив ялъунани тӀаваф гьабун, ялъунани гъазават гьабун гурого, гӀумра гьабуна, гъазават гьабун гурого нахъвуссунарил абун, къвакӀараб живго цохӀо хутӀаниги вагъизе вугилан абун гъос абураб рагӀиги, гъосул щулияб гӀазмуги гъожо бицанаха. Цинги ГӀурват вачӀана, ХӀабибасухъе щвана, Будайлие бицараб гьесдахунги бицана. Цинги Расулуллагьас ГӀурватида бицана, хабар къабуллъичӀони хвалчен балин абуна. ГӀурватида квеш ккана, жанисацин бахъана, я МухӀаммадин абун кӀалъазе жив лъугьана. Дур къавм дуца гъурани, рацӀцӀад гьелги тӀагӀани, жиндир къавм гъурарав чи рагӀинищин абуна. РагӀанищин абана, абила гӀадамазха. Къурайшиял рагъани, гьезуд яхӀги бахъани, мун тун дур гьалмагъзаби лъутулилан бицана. Сиддикъ Абу-Бакарил ракӀ эхеде бахъана, гьанже гъол рагъизе лъугьани, дур мунги тун гъол лъутизе ругин. Гьанже гъосда абура гӀадин, живго цохӀо хутӀаниги вагъизе вугил абура жо гъос абура махалъ. Цинги дуца гъол чӀванани, дуде абизе бугил дурго къавм чӀварал чагӀил абун, чийил абизе бугил дуде гӀадамаз. Цинги гъол къурайшиял дуда данде рагъизе лъугьани, мунги тун гъол лъутунил дур гьалмагълъи. АсхӀабзабила гьажал ав хӀинкъи кьура гӀадиназал рицине лъугьана гъоха. Цинги Сиддикъ Абу-Бакарил ракӀ эхеде бахъана, ГӀурватида вуссуму квешаб хьами гьабуна. Гъоркь аварагги туму, ниж лъутулел рихьанищ, гьеб къабихӀаб пишаби рихьанищин абуна. Цинги ГӀурват вачӀана, Расуласда кӀалъана, кӀалъарабщинаб гӀужалъ мегеж кколеб букӀана, ненуча тавунха мегеж кколеб букӀанила гъосха. ШагӀбатил вас Мугъират аскӀов чӀунги вукӀана, квералда цӀалги кӀутӀун нахъе чӀвалеб букӀана. Гьанже гъоб квералда, гъоб мегежалда кваквалде вуссунахъе цӀал тӀабулаанила гъос. Расуласула мегеж, аварагасул мегеж кколеб букӀун гъосда гъоб датаваха. Гъосул сабру вачӀарав тушманас мегежги ккун теркӀезавулеб махалъ, сабруялъ вала аварагасул. Гьанже тейин аварагасул мегеж абун цӀал тӀабулеб букӀанила квер бегьунщинахъе. Расуласул мегеж те абулеб букӀана, гьелда мушрикасул квер хъван бегьиларин абуна. Расулуллагь жинцаго щибго калам гьабичӀо, жиндир мегеж ккуниги квешаб рагӀи бицинчӀо. Квешаб калам бицулеб къагӀидаго букӀинчӀо, дуниялалъул хӀакъалъул чӀухӀи балеб букӀинчӀо. Цинги ГӀурват балана, гӀажаиблъи гьабуна, асхӀабзабаз гьабулеб тамашалъун бихьана. Гьанже асхӀабзабаз гьабулеб бугеб аварагасул хӀурматги жоги бихьана тамашалъун. Расуласул ахтуял гӀодор кколел рукӀинчӀо. Гьанже гьасда гьаб бакӀалда вугев аварагасда гьаб хабар бицунев уговорить гьавизе вачӀараб заманаялъ, гъосда аварагас, асхӀабзабаз аварагасул гьабулеб бугеб хӀурмат бихьанила гъоздаха. Аварагас хӀацӀу гӀодо толеб бугони, гӀодоб тулеб хӀацӀу гӀодоб биччалароанила гъоз, тӀахрухъун босун, цинги АсхӀабзабаз кодоб ккун гурони гьезда бихьичӀо тулеб хӀацӀуха, жодого баракаталъе аварагасул хӀацӀу. Кодоб ккураб сагӀаталъ жиб лъутлъалеб бихьана, жиндир гьумер черхалда баркат щвезе гӀололъун. Тунуни хӀацӀу кквезе ккун, жиндирго гьумералда черхалда баракаталъе аварагасул хӀацӀу гъос лъутлъалеб бихьана гъосда. Каки чурараб мехалъ жал рагъулел рихьана, жодой-жодой лъимилан тӀалаб цӀакъаб бихьана. Расул кӀалъалеб мехалъ гӀенеккулел рихьана, сасал гьитӀинал гьарун адабалда рихьана. Цинги ГӀурват вуссана, къурайшазухъе ана, я къавмиланги абун, хабар бице лъугьана. Кисра Нажашиявгин Къайсар дида вихьана, МухӀаммад гӀадав пачахӀ кивго дида вихьичӀо. АсхӀабзабазул адаб къурайшазда бицана, гӀажаиблъи тамаша цӀакъго гьезуд гьабуна. МухӀаммадид нужеда нухал рихьзе гьаруна, гьесул гӀакълу камилаб лъияб дида бихьана. ХӀабашиязул бетӀер ГӀалкъаматилав ХӀабис вугила ккола гьав, цо дунги иневилан кӀутӀун тӀаде вахъана. Гьанже кӀиго чи витӀараб мехалъ жо ккечӀеб мехалъ авараг нахъвуссинавизе, гьанже живги ина тӀаде вахъанилаха. Гьев вачӀулев вихьидал Расуласуд абуна, гьесда хвезе рачӀарал рихьзаруйилан бицана. Гьа, хвезе рачӀарал жал рихьизарила, хвезе дов аварагас, цинги дол къотӀи вахъунеб мехалъго, гӀумраялдаса риччараб мехалъ хъвезе жал расун рукӀарал жадахъ. Нилъер къурбан хъвалеб гӀадин, гӀумраялдаса риччараб мехалъ жал хъвезе суннатаб буго доваха. Гъол рихьизарейил абуна гъозда. Рагъуе рачӀинчӀого жал гӀумраялъе рачӀун рукӀин рихьизарейила дозда. Гьадив кӀодо гьабулев жив ХӀалисги вукӀана, гьав ХӀалис абулев чи живго гьадив къурбаналъе хъвезе бачӀарав жо кӀодо гьабулев чи вукӀана гъов. ГӀумраялде рачӀиги гьесда бихьизе гьабуна. Гьесда данде гӀадамал лаббайка ахӀун рилълъана, ХӀалисида рихьидал «СубхӀаналлагь» абуна. Гьедин рачӀарал чагӀи нахъе чӀвай рекъеларо, гьал нахъе лъид чӀваниги гьесие давла букӀуларо. Хехлъи гьабун гьев ХӀалис къурайшазухъе ана, рухь-рухьарал къурбанал рихьанилан бицана. Цоялъ цоялъул куцал гьезуд кваналал руго, гьел нахъе чӀварасеги гьалаклъи щвезе буго. ХӀалис эхетун чӀуму къурайшалил абуна, нужургин дир къотӀиги гьадин бугищ бицана. ГӀумраялде вачӀарав нахъе чӀвазе вегьилищ, Макка кӀодо гьабулев чӀвалевищин абуна. ГӀенеккейин, я ХӀалис, къурайшазуд абуна, нилъ разияб гьабизе ниж риччайин бицана. Цинги Расуласухъе ГӀамрул Сугьайл вачӀана. Амру бигьалъанищан Расулуллагь кӀалъана. Къурайшазул гӀакъилав, камилавги вукӀана гьадав, цинги ГӀамрул вас Сугьайл. ГӀакъилавилан абун живги витӀун вукӀана. Сугьайл вихьараб гӀужалъ ХӀабибасуд абуна, къурайшазе маслахӀат бокьанилан бицана. Сугьайл аскӀоги щвана, накабаздаги чӀана, сукӀ-сукӀун бохалги лъун Расулуллагьги чӀана. Расуласул ботӀрода ГӀубад Бишрул вас чӀана, ботӀрода аскӀовха. Гьесда гӀунтӀун аскӀоги Ассамил Салмат чӀана. Сверухъ хӀалкъаги гьабун, асхӀабзабиги чӀана. Махул къолдаби ретӀун, хӀадурлъун буги чӀана. ХӀабибгин дов Сугьайлил каламал халалъана, Сугьайлида ГӀубадид сас тӀин гьабе абуна. Мун аварагасда кӀалъалеб мехалъ, гьитӀинаб гьаракьалъ кӀалъайилан абулеб буго аскӀов вукӀарав ГӀубадица гъосда. Расуласда аскӀобе сасал балъго гьаруна, Расуласгин Сугьайлид маслихӀатги гьабуна. Жиндир вараниги кьун, аварагас жиндирго вараниги кьун, цинги Умайятил вас Харраш аварагас къурайшиязухъе витӀулев вуго. ГӀумра гьабизе гуреб, рагъуе дун вачӀинчӀо, къурайшазухъги уму, гьезда бицин абуна. Цинги Харраш вилълъана, рисалат тӀобитӀана, Абу Жагьалил васас гьасул варани хъуна. Гьанже къайда букӀана, витӀун чияс чи живго чӀваларе, гъов чи хӀакъир гьавуларе къайда букӀана, рагъул майданалдаги киса-кибего битлъахъараб тактика гъозул. Цинги гъов Абу Жагьалил ГӀикриматица хъолеб буго гъосул варани. Гьав чӀвазеги вокьана, ахӀабишаз нух ккуна. Гьанже гъов живгоги чӀвазе хъван вукӀана гъосха, амма гъоркь рукӀарал, цинги ахӀбаш абулел тухумал чагӀаз нух ккуна, нахъе вачун ХӀарашид хабаралги рицана, нахъе вачӀун. Цинги Расулуллагь ГӀумарида абуна, гьанже щивин витӀулев мушавара гьабуна. ГӀусман витӀи маслахӀат бугин жинца бицана, дирги тушманлъи гьезул цӀакъаб бугин абуна. Гьанже ГӀумар асхӀабасдехун, гьанже щивил витӀилев абураб мехалъ, цинги жиндиргоги эзулги, цинги тушманлъи бугин аслува, цогидал чагӀи рахчун унеб мехалъ гьижраялъ къватӀиве вахъун, цинги чӀужуги къоролъизе, лъималги бесдаллъизе гьоркьарав чи вахъайила къватӀиве абун, гъоза рогьалги ран ункъаралъ ГӀумар. Цинги дирги дозулги тушманлъи бугин, гьанже ГӀусман асхӀаб витӀун лъикӀин довейилан абун абуна цинги ГӀумар асхӀабас. Къурайшазул ашрафал эзухъ кагъатги хъвана, церегосел хабарал жанир хъванги рукӀана. Балъгоял муслимунал гьезда рохелги бицин, хехго жодее фатхӀу букӀинги бицейин абуна. Гьанже гъозухъе кагъатги хъвана, ГӀусманида абулеб буго, дора рукӀарал балъго рахчун чӀараллъун ругел бусурбаби рукӀана дозда гъорлъ, Къурайшазда лъаларел балъго бусурманлъарал чагӀи, дозда кватӀичӀого нилъее Маккаги бахъун бергьенлъи букӀине бугилан абун рохел бицейилги абуна ГӀусманида гъос. 10 сахӀабиявгин ГӀусман гьезухъе ана, Расуласул амруги жинца тӀубазабуна. Нилъ чӀагоябгӀан мехалъ МухӀаммад лъугьиларо, Маккаялда тӀавафги гьесие гьеб щоларо. Дуе бокьун батани, дуцаго тӀаваф гьабе, гьел чӀухӀарал жавабал къурайшазул рицана. Гьанже доб ниж рагъуеги рачӀун гьечӀо, ниж маслихӀаталъеги, гӀумраялъеги рачӀун руго, ниж гӀумраги гьабун нахъ руссинеги ругил абун, ГӀусман асхӀабги гъосда цадахъ ругел къафилаги битӀараб мехалъ, доз цинги жал чӀаго рукӀараго гьев МухӀаммад гьанив жаниги лъугьунарин, цинги гьес тӀавафги гьабизе гьечӀил абун, цинги дуего бокьун батани дуцаго гьабейин, амма МухӀаммадица гьаниб тӀаваф гьабуларил абураб, цинги чӀухӀарал жал рицана гъоз. Расулуллагьас тӀаваф цебе гьабичӀунани, валлагьи, дица тӀаваф кидаго гьабиларо. СубхӀаналлагь, БетӀергьан, ГӀусманил адабалде, Расуласул хӀурмат кквей гьесул камалаталде, балагьила нуж. Лъабго къоялъ къурайшаз ГӀусман жанив хьихьана. Расуласухъе хабар ГӀусман чӀванилан щвана. Гьанив вачӀун, гъоб хабарги щун, нахъвуссин виччачӀого лъабго къоялъ дова чӀезавулего дов, цинги, амма аварагасухъе щолего хабар ГӀусманги чӀванин, гьалмагълъиги чӀванил абураб. ГъалбацӀ ГӀумар вахъана, гӀадамазде ахӀана, мубаягӀат гьабизе хехго рачӀайин бицана. Аварагасул къотӀи-къай гьабизе рачӀайилан ахӀана. Гъоб хабар щвараб мехалъ захӀмалъухъ ГӀумар чапар чӀвалеб жо букӀунчӀелъул. Гьанже Расуласул кверда тӀад киназго кверал лъуна, хвезегӀан рагъизелан мубаягӀат къотӀи-къайги гьабуна. Цинги къурайшиязда мубаягӀа рагӀана. ХӀинкъи рекӀелъ лъугьана, ГӀусман виччан витӀана. Дова ккун чӀезабун вукӀарав ГӀусман гьанже уже квералги ккун, цинги кӀатӀала квералги лъун къотӀи-къай гьабулев вуго аварагасул, дов гъотӀода гъоркьа доз цинги хвезегӀан рагъизе ругел. Чапар чӀвараб жо, алжин инжитараб жо лъидал бугеб. Цинги хвезегӀан рагъизе ругел абураб къотӀи-къай гьабураб мехалъ, гьагъаз ва гъаб къотӀи-къай ГӀусманица аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьавалда гьаб жиндирго квер лъун буго гъосда, гьанже гъо хабарал гъодина рукӀананигиха, аварагасда лъанха мугӀжизаталдун дов чӀван гьечӀелъи. Гьаза гӀан ГӀусмана, жиндирго квер лъун буго гъос, цо квер къотӀи-къай гьабулеб бакӀалда гъорлъ. Гьанже гъозул гъоб къотӀи-къай гьабиги беццун, Аллагьасул рахъалдасан Аллагь разилъанила, гьеб бакӀалда гъотӀода гъоркь дургун къотӀи-къай гьарурал бусурбабазда абун аят рещтӀана. Киназ Аллагь разилъанилан абураб аят рещтӀана Аллагьас гӀазавас. Гьанже гъо хабар рагӀараб мехалъ, цинги кутакалда хӀинкъана дол къурайшиял. Гьезул гӀакълу бугелаз сулхӀ гьабейин абуна, тӀаде соналъ рачӀизе къотӀи бугин бицана. Цинги сулхӀал тӀурана, гьанже уже хвечӀого нахъ руссинарилан абун гъоз къотӀи-къай гьабун букӀин тараб хӀинкъиялъ кутакалъ, гьанже гъоз маслихӀат гьабун лъикӀин, цинги тӀаде соналъ исана гӀумра гьабичӀо тезе, жого рагӀи хвезе бокього хвезеха. ТӀадеялъул гӀумраялъ риччазе абун, гъобги хъвалеб буго 10 щали пункт хъвалеб буго гъоба, киналго авараг гьал жодорго рахъ бергьинабурал, дозул рахъ кьезабурал. Цинги сулхӀал тӀурана, рекъел гьезул гьалъугьана, 10 санал заманалъ рагътиялда рекъана, 10 соналъ рагъ гьабунгутӀизе, цинги гъоб къотӀи-къайги гьаруна. ГӀалидаги абуна, кагъат хъвайин бицана, бисмиллагьилан абун сулхӀалъул кагъат хъвана. Цинги Сугьайл вахъана, цоги шартӀал гьаруна, загьиралде балагьун рекъоларел рукӀана. Гьанже вахъине вахъун, гъо Сугьайлица, дов Къурайшиязул щеха дов, дос къотӀа шартӀал лъолел руго, загьиралде балагьараб мехалъ киналго бусурбаби къварид гьарура гьазе, гьал къварид гьарурал дол куфаразе маслихӀат бугел рукӀана загьиралда. Гьанже дос хъван букӀана, мисал, цо маслихӀат, цо шартӀ букӀана гъоба, бусурбабазул чи вачӀанани исламалдасаги вуссун капурзабазухъе, доз дов къабул гьавизе. Къабул гьавизеха. Гьанже капурзабазул чи бусурманлъун аварагасухъе вачӀани къабул гьавичӀого тезе. Гьанже гъоб жо загьиралда рекъон, цинги гьечӀха кӀудияб, гьазе бусурбабазе зарал бугеб къотӀи-къай. Гьанже гъоб жо гьабизелин абун эхеде кӀанцӀун кутакалда бокьичӀого лъугьана гъол чагӀиха. Аварагас абуна, гъоз абуна, щайдил нилъехъаса нилъги тун дове вачӀарав чи доз къабул гьавизе бегьулев, довги тун ислам босарав чи нилъеца щайила къабул гьавизе бегьуларел лъугьана асхӀабзаби. Аварагас абуна, исламги тун гьаниса нилъеса аскӀове арав чила, доз къабул гьавуниги, гьавичӀониги нилъее гъосаса хӀажат гьечӀила, виччан тейила гъодове ине. Гьанже доб бусурманлъун гьанир рачӀунел чагӀи нилъеца къотӀи биххизе гьечӀила. Гьеле жо нилъее маслахӀат бугила. Гьанже гъоб, чанги чи вукӀана, гъол балъгоял бусурбалъаги рукӀана дора, гьагъаб къотӀи-къаялъе хадурги чагӀи бусурманлъана дораха. Гьанже гъолъул къиса жеги гьанив гьоркьор рехсон батила, батичӀонилъа дица тӀаде гьадин бицина гъолъул щиб ккарали. ГӀумарица абуна, гьеб бегьилищ бицан. Цинги Сугьайл вахъана, цоги шартӀал гьаруна, загьиралде балагьун рекъоларел рукӀана гъол шартӀал. ГӀумарица абуна, гьеб бегьилищ бицана, капурчиясда лъияб щай бицунеб абуна. Сабру гьабе, ГӀумарин, Расулуллагь ахӀдана. Гьагъал къотӀи шартӀал рукӀана как раз таки, цинги гъол доз риххизеги ругел, аварагасда лъалелъал, Аллагьас, аварагас ГӀусманидаго абунищха, заман балалде, гӀемер заман бачӀого, Макка бахъизе бугилан абун, балъго рахчарал чагӀазда бицейилан абун. Гьагъал шартӀаздалъун ккана гъозе бергьенлъи. Дозие бокьарал доз лъурал шартӀаги къабул гьарун, загьиралда рихьизе бусурбабазе зарал ругел рукӀаниги дол къабул гьарун, гьагъаздалъун щвана азе бергьенлъи. Гьанже сабру гьабе, ГӀумарин, Расулуллагь ахӀдана, ахир лъикӀаб бегьилин гӀодов вуссе гьавуна. Ансаразул кӀудияв СагӀду ГӀубадатил вас, ХӀулайрил Усайдгину хвалчаби рахъун чӀана. Капурасе бокьараб кинго гьабиларилан, къурайшазда хвалчаби нилъеца кьабилилан. Гьав цӀакъго бусурбаби хӀакъир гьарурал дол паширатал дозие бигьалъи бугеб букӀана, гьанже ансариязул гьав кӀевго гӀадин чӀана. КӀудал сасал гьаруна, яхӀги жодер цӀикӀкӀана, рагъуеги ансарал цӀакъ цӀикӀкӀарал рукӀана. Расуласул кӀвар гьабун гӀодор руссе гьаруна, давла лъикӀлъи нилъейин, сабру гьабе абуна. Расул разилъаралда щивго чи разилъичӀо, Сиддикъ акбар гурев сирруялде ваккичӀо. ЦохӀо Абу Бакр асхӀаб гурони, гъолъул хӀикматалде ваккинчӀо, авараг разилъун чӀанаха, Абу Бакрги разилъана, рекӀел бихьи бугев чи вугелъул, цогидал чагӀи разилъичӀо гъолда. СубхӀаналлагь, тамаша, Сиддикъасул камиллъи, Расуласул асрарал рекӀелъ гьесул къарарлъи. ХӀудайбияталъулаб фатхӀу букӀинги лъана, гӀадамазул хехлъиги мекъса букӀин бихьана гъосда. Дозе бокьараб куцалъ кагъат ГӀалица хъвана, тӀадияб соналдаги ниж рачӀулел абуна. Гьанже дозе бокьарабщинаб шартӀалги хъван, договор хъвана, мирный 10 соналъ рагъ тезе букӀине, тӀадияб сон исана нахъ руссинеха, аварагги асхӀабзабиги гӀумра гьабичӀого. Хадусеб соналъ дол гӀумраялде риччазе гьабги хъвана гъол кагътида. Цинги Расулуллагьас къурбаналги хъун рана, гьун рукӀарал фукъараазе гьебги бикьана. 70-яб гьесул къурбан букӀана, киналго гьелги хъуму гьанги жинца бикьана. Цинги рохун киназго жодер къурбанал хъуна, Расуласул гьабураб жодецаги гьабуна. БутӀрул жодоца кӀвана, хехлъиги цӀакъ гьабуна, Расулуллагьасул рас гъаратараш гьабуна. Ай, цоцахъ абахъе гьабунел аварагасги вабаалда рас кӀвараб махалъ, цинги хӀижалдаса виччизе, гӀумраялдаса виччизе гӀакӀаги хъун. Гьанже гъолъул къагӀида буго, гьагъа буго нилъее хӀижалда жани нилъее нух лъуна абакӀалда цо. Мисалда, цо чияс хӀиж бухьанани, хӀиж бухьун хадусала унта щокълъиялъ, ялъуни вачун тушманаз жанив тӀамун, ялъуни хӀукуматалъ жанив тӀамун хӀиж тӀубазабизе виччачӀони гъо чи, гӀакӀаги хъола гъос, бетӀерги кӀвала, вичула гъо хӀижалъ. Хадуб бецӀизе ккола хӀиж. Гьаб жо гьабакӀалда нухлъун ккуна. Аварагас, гьанже гьабакӀалда гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъол асхӀабзабазда, нужеца къурбаналги хъве, цинги нужеца нужехъо гьел гӀакӀабиги хъве, бетӀерги кӀвай, нужги гьелдаса риччейилан абураб мехалъ, бокьуларого, бокьуларого рукӀана гъол. Гъоб загьиралда рекъон гъоб гьабураб къотӀи-къай бусурбабазе зарал бугеб, капурзабазе гӀатӀилъи бугеб букӀаралъидал, бокьуларого рукӀараб мехалъ, гъоб цадахъ йикӀарай чӀужуялда гӀакълу данбана, гьанже гъобги, гъоб гьабуларо вукӀин аварагас цо дагьаб захӀмалъана, гӀакълу дан бараб мехалъ чӀужуялъ абуна, Бичасул авараг, цин дуцаго гӀакӀалги къурбанги хъун мунго вичче, мун виччараб мехалъ гьезги риччизе ругил абун. Цинги гъодинаб бакӀалда, цинги бихьулев цо-цо бакӀалда чӀужуялдаги дандбазе бегьулев ву. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъоб къурбанги хъураб хӀежалдаса виччараб мехалъ, рохуца холого киназго къурбанги хъун гъоги риччана. Цинги Расулуллагьас гьезие рохел бицана, ракьалъул агьлуялда хириял нуж абуна. Рохел бицана гьаб ракьалда тӀад ругел чагӀазул бищун хириял чагӀи нуж ругин. 15 къоялъ ХӀудайбияталда чӀана, цинги Мадинаялде нахъе живги вуссана. КарагӀул гъамималда жив рещтӀараб сордоялъ Суратул ФатхӀи бачӀун Бичас рази гьавуна. Нахъвуссун вачӀунеб мехалъ, КарагӀул гъамим абулеб бакӀалде щвараб мехалъ, цинги Суратул ФатхӀи, Макка бахъиялъул хӀакъалъулъ, Макка, «Инна фатахӀна лака фатхӀан мубинан» абун, Макка бахъана абуралъун бугеб, дуе букӀине кӀудияб исламалъул рагьи бергьенлъи кьунилан абураб аят рещтӀана Аллагьас. Гьанже Макка бахъилалдеги гьагъаб аят, жеги Макка хадуб сунат кколеб бахъулеб гьечӀеб мехалъги, гъоб аят рещтӀанаха, гъоб аят рещтӀараб мехалъ, гъолъие цинги гӀалимзабаз абулеб буго, гьагъаб 10 соналъул договорги хъван, ракълида рокъил договор хъван букӀаналъидал, гьагъалдасе кӀудияб бергьенлъи исламалъе щвечӀила. Къурайшазул рахъалдасан рагъ ккеялдаса божилъи бугелъидал, аварагасе рес щванила гьагъалдалъун рахъ-рахъалде, батӀи-батӀиял къабаилазе, батӀи-батӀиял шагьаразде боял ритӀун, дол чагӀи исламалде ахӀизе. Исламалде дол чагӀиги ахӀанила, исламалъул къуватги цӀикӀкӀанила, тӀаде жоялъе дол жоцаго, гьанже долдалъун аварагасул бо цӀикӀкӀана, исламалъул къуват цӀикӀкӀана. Гьанже дол къурайшиял ругего, къурайшиялда хъулъилалда рахутӀун ругел, жодоца, жодо гъорлъугел цо-цоккун, цо-цоккун чагӀиги исламалде рачӀун, ислам берцин бихьаращина чагӀи. Гьанже тижарат гьабуна дозги гьазги, даран-базарги гьабизе къотӀи-къай гьабуна гъоба, гьал доре хьвадизеги, дур гьанире хьвадизеги. Цинги нахъе сунал дол тӀаваф гьаризеги, гӀумра гьабизеги ал дореги ана. Дозда исламалъул берцинлъиги бихьана, гъоз гьабулебщинаб гӀамалги дозие загьирлъана. Даран гьабизе гьанир рачӀараб, Мадинаялда рачӀараб мехалъги ал бусурбабазулгун даран гьабизе къотӀи-къай гьабунелъидал, доре рачӀараб мехалъ добаги азул тӀабигӀат-гӀамалги, квада-чӀвадиги, аз балеб какги, цоцазулги адаб-хӀурматги, исламалъул берцинлъи загьирлъана гъозе. Гъозул загьирлъараб мехалъ, цо-цоккун, цо-цоккун дозда гъорлъул чагӀаз ислам босизе байбихьана. Амма ислам босизе байбихьананиги, цинги дол къотӀи-къай аварагас биххуларелъидал, къотӀи гьабун букӀанаха, исламалде рачӀун, къурайшиялда рачӀарал чагӀи аз къабул гьарунгутӀи нахъ чӀвазе, дозухъе нахъе ритӀизе, цинги исламги тун дозухъе арал чагӀи дорехъе риччазе рукӀине. Гьанже гъодин букӀаниги, исламги босун аварагасухъе рачӀарал чагӀи, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къотӀи биххизе бегьуларилиги абун, доре нахъ ритӀана. КӀиабизе рачӀана, кӀиабизе нахъ ритӀараб мехалъ, кӀиабизе гъол чӀана цо къокъа, цинги гъозул бетӀерлъиялда вукӀарав чиясул цӀар ракӀалда гьечӀо, цинги гъол къокъа чӀана нахъруссун, доре инеги аварагасул къотӀи хвечӀо букӀине, Мадинаялдаса къотӀиги рахъун. Нахъруссун дол капурзабазда гъорлъеги инчӀого, нухда чӀана гъол. Гьанже гъоз байбихьана, къотӀи-къай аварагасулги асхӀабзабазулъидал бугел, гьал цӀи бусурмантал чагӀи руго гьал цӀиял бусурбаби. Гьанже гьаз нухдаги чӀун дол къурайшиязул доехун анехун унебщинаб караван тӀаде кӀанцӀун бахъун. Гъол кваназе кколелъул гъолги нухарул чагӀи. Бахъун гьаб жо байбихьана, дол чагӀи рачӀана, жодоцаго чагӀи ритӀун рачӀана. Бегьулеллъун ратани гьал жодохъа жалги тун исламалде рачӀарал чагӀи дуца гьенир къабул гьарен, жодое зарал бугел гьал чагӀи гьани дуца къабул гьабичӀо телъулавун. Жодоца гьарана гъоз. Гьанже КурагӀул гъамималда жив рещтӀараб сордоялъ Суратул ФатхӀи бачӀун Бичас рази гьавуна. Цинги асхӀабзабазе жодее рахӀат бегьана, Макка бахъиялъулаб рохел жодее щвана. Радалиса мех щведал Фарукъида абуна, Суратул ФатхӀи цӀалун Расулас рохел лъуна. ТӀолго дуниялалдаса дие бокьараб рещтӀанин, вахъун ГӀумар Фарукъи кьурдизе жив лъугьана, ГӀумар асхӀаб. АсхӀабзабазул шубгьа тӀолабго тӀаса ана, Расуласул камалат гьанже жоялда лъана. Гьанже лъана азда аварагасул гьагъаб киналниги дозул условияги къабул гьарун, доз шартӀал къабул гьариялъул хӀикмат гьанже лъана азда. Барка дуе фатхӀуйин Жибриласги абуна Жабраилас бергьенлъи. АсхӀабзабиги рачӀун гьедин барка абуна. АсхӀабзабазги абуна, аварагас баркана цоцазда. Цинги гьижра гьабун Умму Кулсум ячӀана, Абу МугӀитӀил ГӀукъбат гьесул яс гьей йикӀана. Расуласул хӀалилат Умму Салматихъ щвана, дида нахъ чи вачӀани юссе югил абуна, нахъ юссине югил жи бегьулелъун ятани, жи бусурманлъун гъой ячӀараб махалъ, цинги жи нахъ юссине югил абуна. Цинги Валид, ГӀаммарат вацал нахъги рачӀана, тӀаса аят рещтӀана, гьезул мурадги хвана. ФатхӀулъиялъул аят рещтӀунха. ХӀудайбияталъулаб хабар гӀемераб буго, тафасилал баянал хъванани цӀакъ халалъулеб буго. Гьанже абалда цӀакъ гӀемерал руго алъул къисаби, гьанже гьоркьо-гьоркьоги ратила цо-цо интересный цӀидасан Макка бахъиялъе ккаралъун бугеб цинги гӀиллаги, гьанже алда хадуб Хайбаралде гъазават гьабиялъул буго гьаниб, гьолдаса хадуб буго цинги гӀумра бецӀизе къватӀир рахъиналъул. ХӀудайбияталдаса Расулуллагь вуссана, цо моцӀгин бащалъиялъ Мадинаялда чӀана. МухӀаррам бащалъидал Хайбаралде вахъана, доб жугьутӀазул бищун кутакаб сверун къараб кутакаб ограждениеги бугеб, сверун къадлаги рараб кутакаб хъала буго доб, бищун кутакал ахалги жинда сверун бугеб, 1400 лъелаб гӀаскар букӀана. 200 рекӀаравгин гьел гурелги рукӀана, ХӀудайбиялъул рукӀарал киналго гьел рукӀана. Умму Салма лъадиги жинда цадахъ ячана, Маликил вас Анасги хъулухъалъе вачана. АквагӀил вас ГӀамирги назму ахӀзе тӀамуна. Гъоб гъазаваталда унеб мехалъ, цинги назму ахӀун, цинги гъозул хьул лъезабизеха. Ражаз шигӀру ахӀилан амру жинда гьабуна. ЦӀакъ рекъараб куцалда жинца шигӀру ахӀана, гьеб ахӀиялъе гьунар гьесул цӀакъаб букӀана. «Гъафаракаллагьу»илан Расуласуд абуна, гьесул дугӀа къабуллъун шагьидлъун жив лъугьана. Яни Аллагьас дур мунагьал чурагил авун, аварагас гъов цинги АквагӀил вас ГӀамир абулев гъов назму ахӀиз тӀамукӀарав чи ичӀищ? Гъосе гъоб кутакалда берцинго рекӀее асар букӀунеб хӀалда ахӀулеб букӀанила гъосха. Гьанже гъосе гъоб ахӀияраб мехалъ, Аллагьас дур мунагьал чурагил абун дугӀа гьабуна, гъов жо гъов шагьидлъизе вугил абураб жоялде ишара букӀун, гьаб гъазаваталда шагьидлъун хванила гъов. Хайбаралдаги ана, къасда гьундиги щвана, живги асхӀабзабиги гьеб бакӀалда кьижана. Радал тӀаде вахъана, гьезде гӀинчӀвай гьабуна, как ахӀулеб бакӀ бугищ абун гӀинчӀвамун чӀана. Гьединаб тӀабигӀатги Расуласул букӀана, хехго тӀаде инчӀого сабру булеб букӀана. КъагӀида букӀана, цо бакӀалда щвараб мехалъ гьал чагӀазул ва исламалъул гӀаламат шигӀар бугищ, как ахӀи бугищали, как бай бугищали цехолаан. Цинги тӀаде вахъана, Хайбаралде ваккана, чӀайин гьездаги абун дугӀа жинца гьабуна. Цинги гъоб боялда лъалхъейилиги абун, цинги хӀакъикъат лъазегӀан чӀайилиги абун дугӀа гьабуна. Када кодое гӀащтӀи босуму жугьутӀал жал рахъана, гьеб сордоялъ кьижун ккун рокъор хутӀун рукӀана. Гьалдаса макьилъ цере рахъулел жал рукӀана, гьав гъоб цоги-цоги заманаялъ хехго рахъун рукӀана гъолха. Цинги квар гӀащтӀиги жоги босун, жодорго ахикьа къватӀир рахъинарищха жугьутӀал гьанже? КватӀун рахъун руго сордоялъ. 10 000 рагъулчи саф гьабулел рукӀана, мухъ-мухъ гьабулел рукӀана. Расулуллагьасул къасд гьазда рагӀун букӀана, кинниги гьеб сордоялъ кьижун мужал хутӀана. Авараг къватӀив вахъинехъин вукӀинги, жотӀе вачӀинехъин вукӀинги лъалеб рагӀун букӀана гьазда, букӀаниги гъов сордоялъ кьижун хутӀун вахъал. Гъол рагъуе къватӀе хӀадурлъизе Аллагьас гъапуларун хавалха. Расулуллагьгин гӀаскар жодеда гьеб бихьана, МухӀаммадгин бойилан жанир лъутун ана, гъов гӀащтӀавиги росун жорого ахикь ахал къватӀир хун рукӀаралъидал, гьачӀин вугачай лъутун ана. Аллагьу акбарилан ХӀабибасуд абуна, харабат Хайбарилан нахъ гӀунтӀун бицана. Гьанже гъол лъутун жани араб мехалъ, Аллагьу акбарги абун, гьаб Хайбар чӀунтанил абун магӀна кколаха. Харабат Хайбарун, Хайбар чӀунтанил абунха. Лъабцӏул гьебги бицана, цӀакъ чӀайилан абуна, радал какалги раму хӀадурилан бицана. Мундирил Хубабихъе гӀукъаб байрахъги кьуна. Цинги байрахъал цӀар буго гӀукъаб. ГӀубадатил СагӀдухъе цояб ливаъги кьуна, цогидаб байрахъ. РажигӀ абураб кӀалахъ Расулуллагь рещтӀана, ХӀубаб жиндир байрахъчи тӀаде вачӀун кӀалъана. Гьаб бакӀалда мун рещтӀин Аллагьасул амруйищ, дурго гӀакълу-раъюйищ, Расулуллагь, абуна. ВахӀю гурин гӀакълуйин Расуласуд бицана, вахӀю гьедин бачӀуни гьаб бакӀ квешин абуна. НитӀат хъаладул агьлу чӀор рехизе цӀакъалин, тӀасахун гьел кканани нилъее зарар гьабилин. Гьаниб доб батӀи-батӀи хъулби рукӀун ваха доб Хайбаралъул агьлуялъул, доб цо рахъалъул агьлу кутакалда чӀор речӀулел чагӀи ругин, дол гьаниб тӀадехун ругелъул нилъеда тӀаде зарал ккелил абуна. Дур гӀакълу лъикӀабилан Расулуллагь кӀалъана, гьунса тӀаде рахъана, манзил тӀалаб гьабуна, цоги рещтӀине бакӀ балагьана. Расуласул варанид ругъу жинца цӀацӀана, гьелда амру бугебин биччан тейин абуна. Цо гамчӀида аскӀов ун вараниги бегана, Расуласул гӀаскарал гьеб бакӀалда рещтӀана. 400 чамасдакил гъутӀби гьазуд къотӀана, цинги гӀелилан абун ХӀабибас нахъе чӀвана. Гьанже дозе дол хӀинкъизе сдаваться гьаризе гьабулеб жоха, цинги дозул чамасдакил 400 къотӀараб махалъ, цинги гьанже гӀелилан абун аварагас нахъе чӀвана дол. Гьеб къоялъ жив Расулас цӀакъ гӀемер рагъ гьабуна, кӀиго къолдемги ретӀун гъалбацӀ гӀадин вукӀана. ТӀараб, Лараб абураб чода жив рекӀунги вукӀана, чода цӀар буго, НагӀим хъалаялда тӀад рагъ гьабулеб букӀана. Нашир жугьутӀав вахъун гьоркьо кӀанцӀун вачӀана, жугьутӀазул гӀаскарги нахъ бачулеб букӀана. Урдуялде щвезегӀан ансаралги лъутана, Расулуллагьасдаги гьеб цӀакъ захӀмалъун ккана. Гьанже гьоркьоса цинги гъол ансариязул чагӀи цо дагьаб лъутараб махалъ захӀмалъанила аварагас гьеб. Муслиматил МахӀмудги гьеб къоялъ шагьидлъана, сваказегӀан вагъун тун бахӀарчиги вукӀана. Ункъо къо гӀезегӀан жо натӀаталда вагъана, Муслиматил МухӀаммад тадбирчиги вукӀана. Анлъабилеб сордоялъ гӀаскар ГӀумарихъ кьуна, гьезда сверухъ хьвадана, тастабиги рекъана. Ол бакӀ-бакӀалда тун рукӀарал боял данде рекъана. Сордо кьоров щведалго, цо жугьутӀав вачӀана, гьев чӀвайилан абун ГӀумар асхӀабги чӀана. Нужер набиясухъе дун виччайин абуна, Расуласухъе вачӀун кӀалъазе жив лъугьана. НатӀат гъалаялдаса дун нужехъе вачӀана, гьунса къватӀиб лъутулеб гьелъул боялги тана. Гьанже гъов цо чи гурони шагьидлъун гьечӀеб махалъ вачӀун цо жугьутӀав вачӀунев вуго. Гьанже гъов жугьутӀал заралалъе вачӀунев чийилан ккун ГӀумар асхӀаб цин хехачи вукӀаралъул чӀвайилан абураб махалъ, цинги ю аварагасухъ вачейилан абун вукӀун, аварагас виччазавун вачӀараб махалъ, дос абулев вуго, дун вуго НатӀат абулеб хъалаялдаса вачӀарав чи, цинги дун балъго, гьезаса балъго вачӀарав чи вуго, гьениса къватӀир лъутулел чагӀазул боялги руго. Шакъ абураб цо хъала гьелда жал улел руго, хъизан-кулфаталги ну рагъуе къасги буго. СагӀбу хъалаялдаги цо берцинаб рукъ буго, гьеб рукъалда гъоркьеги гӀемераб ярагъ буго. Метерисеб къоялда мун гьунде щвезе вуго, гьеб мехалда дицаги бихьизе гьабизе буго. Муслиматил МухӀаммад Расуласул ахӀана, берцинаб калам гьабун аскӀов чӀезе гьавуна, гьаб дир кӀудияб байрахъ дица гьеб кьезе буго, Аллагьгин дов авараг вокьулесда кодобе. Гьанже ахӀизе ахӀун, гъоб гъосда абулеб буго, гьаб байрахъ кьезе бугила метер жинца, Аллагьги аварагги вокьулев чиясухъа кьезе бугин гьаб. Живги гьезие вокьулев, мугъ банги лъутуларев. Аллагь аварагги жиндие, Аллагь аварагги вокьулев, Аллагь аварагасе живги вокьулев, рагъул майданалдаса мугъ бан лъутуларев чиясухъа кьезе бугин гьаб. Дур вац чӀварав тушманги жинца чӀвазеги кколев. Дов Муслиматил МахӀмуд абурав гъосул вас чӀвачӀищха цо вас, гьевги жинца чӀвазе вугев. ЧӀахӀаял асхӀабзаби ташвиш жодое бачӀана, киназулго ракӀалде жиндихъ кье хьул цӀикӀкӀана. Цинги сордо рогьана, асхӀабзаби рачӀана, Абу-Бакаргин ГӀумар, гьезул цӀакъ хьул букӀана. Гьанже Аллагь аварагги жодое вокьулев, Аллагь аварагасе живги вокьулев абураб жо дамакъас сипат кколелъул аварагас гьабун бугеб. Гьанже жив-живасе жодо-жодое хъетӀлъи бокьун, Абу-Бакар, ГӀумар, гьел чӀахӀиял асхӀабзаби гьелги рачӀанилаха. ГӀали кив вугевилан Расуласул абуна, бералги хӀашги куму рикӀкӀад вугин бицана. АквагӀил Салматида ГӀали вачин абуна, квер ккун дов Салматица ГӀали вачун вегьана. Бади гъов хӀарщо цебесеб къватӀ араб бералги унтун вукӀунха. Расуласул кваранда бетӀер ГӀалица лъуна, гьесул кӀиябго бадиб ахту жинца бахана. Унтиго гьечӀеб гӀадин берал жиндир лъугьана, гьелдаса нахъ хадубги берзул унти билана. Гьелдаса хадуб тӀокӀаб берал унти чӀо гъосул. ЦӀакъго жибги чӀухӀараб хъахӀаб байрахъги кьуна, гьанже вахъайин абун амру жинда гьабуна. Нахъе балагьичӀого мун вилълъайин абуна, цинги цо тархъун чӀуму Расулуллагь ахӀана, дица кин рагъ гьабулеб, гьезда щибин бицулеб, рагъда цебе гьабулеб щиб букӀулеб бицана. Гьанже лъахъе тархъун цевехун вилълъараб мехалъ кинаб къагӀида гьабилеб гьикъулев аварагасда гъос. Гьел исламалде ахӀин, шагьадаталде рачейин, гьезуца гьеб гьабуни рагъ гьабичӀого тейин. Рохел дуе ГӀалиян Расул жеги кӀалъана, цӀакъав гьалмагъ дуй щванин ракӀчӀун вукӀа абуна. Кванараб рахъалда Жибрил малаик вуго, гӀемерго цӀакъаб хвалчен гьесда кодобги буго. МугӀрузда гьеб кьабани, къотӀ-къотӀун гьелги ралел, щиб бакӀалда къасд бани фатхӀу жинца гьабулеб. Цинги гьесул дур кванарахъалда вугила Жабраил малаикха, цинги кутакаб хвалчен бугила гьесда кодоб, цинги мугӀрузда кьабуни мугӀрулгицин щущазарулел гӀадинабха. Жиб кодоб босун щиб бакӀалде гъазаваталде вахъаниги, гьеб бакӀалда бергьенлъи гьечӀо букӀунареб, гьединаб хвалчен бугила гьесда кодоб. Махул къулдем ретӀана, Зулфукъарги босана, Расулуллагьасул аб хвалчен гьебги букӀана ГӀали асхӀабасухъ. Байрахъ жиндихъе кьуна, цо таста боги кьуна къукъа боялъул, цинги хъалада тӀаде гъалбацӀ гӀадин кӀанцӀана, цинги вортун жив ана, хъалада гъоркье щвана, цо жугьутӀав вихьана, мун щивилан гьикъана. Асадуллагь ГӀалийин гьесда жинца абуна, нуж тӀадегӀанлъанилан жугьутӀавги гьедана. Халаялъул гӀаскарги къватӀиб бахъун бачӀана, тӀоцеве вачӀаравги МархӀабил ХӀарс вас вукӀана. Муслимунал лъутана, ГӀали данде вахъана, ХӀарсида данде лъугьун, хвалчеде къасд гьабуна. Цояс цоясда кьабун цӀакъ кӀудияб рагъ ккана, кӀиявго гъалбацӀ гӀадин къиямасеб къо чӀана. ГӀали Асадуллагьас ХӀарс чӀван гӀодов рехана, цинги гьесул вац МархӀаб хехго къватӀив вахъана. КӀиго къолдемги ретӀун, кӀиго хвалченги бухьун, ботӀрода байзатги лъун, махул гъовжоги лъун, кодоб хечги босана. Ражаз кучӀдулги ахӀун, жинца живгоги веццун, вац чӀварав тушман чӀвазин ццин бахъун вачӀана. ГӀали данде вилълъана, шигӀрабиги ахӀана, гьев хӀинкъизе гьавулел каламалги гьаруна, цинги МархӀаб кӀанцӀана, ГӀалидаги кьабуна, кодоб букӀараб турсги гъурун кодоб рехана. Цинги Асадуллагьас хвалчен жинца хьвагӀана, балагьарал гӀадамал хӀайранлъун хутӀана, махул тӀагъур мигъфарги чармаги жиб къотӀана, ботӀрол парчаги къотӀун, харзалъ хвалченги щвана. ХӀама МархӀаб жугьутӀав щапун гӀодов рехана, Хайбаралъулав ханги жужахӀалде витӀана. Гьелъул хан вукӀо. Цинги дов Абу Тураб халаялде кӀанцӀана, гьелъул кьочӀолъ байрахъ чӀван рагъуе къасд гьабуна. Халадул нуцӀа бахун сангарлъун гьеб гьабуна, гьеб нуцӀадул кӀодолъи 40 натӀ букӀана. 70-яс гьелда кверал тӀамуна, букӀараб бакӀалдаса багъаризецин кӀвечӀо. Цинги Ясир МархӀабил вас къватӀиве вахъана, хвалчаде чӀей чи вахъайилан кучӀдул ахӀун хьвадана. ГӀавамил вас Мубарак Зубайр данде вилълъана, дир хӀаваримунилан Расуласуда абуна. КӀиявго данде лъугьун кьабкьабизе рекӀана, цинги Зубайр тӀад ккана, Ясир жинда гъоркь ккана. Гъоркь ккарав чӀванайилан Расулуллагь ахӀдана, чӀухӀарав дов Ясирил чӀухӀи хвезе гьабуна. اللهم إني أستودعك ما علمتني.